Āmantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayambhadantā. ဥ လောကစောင့်ကြပ်နတ်များအပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်အပေါင်း၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ ကျောင်းစောင့်နတ်အပေါင်း၊ ရုပ်ကဆိုး၊ ဘုံမဆိုး၊ အာဂတဆိုးနတ်အပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ သမုဒ္ဒရာစောင့်နတ်၊ ဝလာဟကနတ်၊ ပဇ္ဈုန်နတ်၊ စတုလောကပါလနတ်၊ ဓမ္မဗြဟ္မာ သုရာ ယမ အစရှိသောနတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ နဂါး ဂဠုန် ကုမ္ဘဏ် ယက္ခ ဂန္ဓဗ္ဗ အစရှိသော ဥပါဒကအပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ ဝိဇ္ဇာ ဇော်ဂျီ သပတိ အစရှိသော သူတော်ကောင်းပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ ဥ လူအပေါင်း နတ်အပေါင်း အပါယ်လေးပါး သတ္တဝါအပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြရန် အကျွန်ုပ်သည် ဖိတ်ခေါ်ပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်သည် ဝိနည်းများစွာ သတ္တဝါတို့၏ ချမ်းသာသုခကို ရှေးရှု၍ ကောင်းမြတ်သောစိတ် စေတနာဆန္ဒဖြင့် မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် ဟောကြားတော်မူအပ်သော မြတ်ပဋ္ဌာန်းတရားဒေသနာတော်နှင့် မဟာသမယသုတ္တံတရားဒေသနာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်သရဲစဲမည်ဖြစ်ပါ၍၊ ဥ လောကစောင့်ကြပ်နတ်များအပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်အပေါင်း၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ ကျောင်းစောင့်နတ်အပေါင်း၊ ရုပ်ကဆိုး၊ ဘုံမဆိုး၊ အာဂတဆိုးနတ်အပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ သမုဒ္ဒရာစောင့်နတ်၊ ဝလာဟကနတ်၊ ပဇ္ဈုန်နတ်၊ စတုလောကပါလနတ်၊ ဓမ္မဗြဟ္မာ သုရာ ယမ အစရှိသောနတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ နဂါး ဂဠုန် ကုမ္ဘဏ် ယက္ခ ဂန္ဓဗ္ဗ အစရှိသော ဥပါဒကအပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ ဝိဇ္ဇာ ဇော်ဂျီ သပတိ အစရှိသော သူတော်ကောင်းပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ ဥ လူအပေါင်း နတ်အပေါင်း အပါယ်လေးပါး သတ္တဝါအပေါင်းတို့၊ အကျွန်ုပ်သည် ရွတ်ဆိုပူဇော်လတံ့ဖြစ်သော မြတ်ပဋ္ဌာန်းတရားဒေသနာတော်နှင့် မဟာသမယသုတ္တံတရားဒေသနာတော်ကို ရိုသေလေးစားစွာဖြင့် နာယူမှတ်သားကြပါကုန်လော။ Na hetuya ekaṃ, na ārammaṇe ekaṃ, na anantare ekaṃ, avigate ekaṃ lokiyaṃ dhammaṃ, taṃ tattha lokiyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Lokiyaṃ ekaṃ khandhaṃ, taṃ tattha tayo khandhā dve khandhe paṭisandhikkhaṇe lokuttaraṃ dhammaṃ, taṃ tattha lokuttaro dhammo uppajjati hetupaccayā. Lokuttaraṃ ekaṃ khandhaṃ, taṃ tattha tayo khandhā dve khandhe lokiyo dhammo lokiyatthā dhammatā hetupaccayena paccayo. Lokiyā hetū sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo paṭisandhikkhaṇe lokuttaro dhammo lokuttarattha dhammatā hetupaccayena paccayo. Lokiyo dhammo lokiyattha dhammatā ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ sīlaṃ uposathakammaṃ katvā taṃ paccavegghati. Pubbe dussinnāni paccavegghati, jhānā ariyagottarabhū paccavekkhanti, odānaṃ paccavekkhanti, pahīne kilese paccavekkhanti, vikkhampite kilese, pubbe samudāsīne kilese jānanti. Cakkhuṃ vuṭṭhuṃ lokiye khandhe aniccato domanassaṃ uppajjati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Sītopariyāyañāṇena lokiyā cittasmiṃ khittācittaṃ jānāti. Ākāsānañcāyatanaṃ viññāṇañcāyatanattha ākiñcaññāyatanaṃ nevasaññānāsaññāyatanattha rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa lokiyā khandhā iti viddhāñāṇassa sītopariyāyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammūpakañāṇassa anāgataññāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Lokuttaro dhammo lokuttarattha dhammatā ārammaṇapaccayena paccayo. Nibbānaṃ maggassa phalassa ārammaṇapaccayena paccayo. Lokuttaro dhammo lokiyattadhammattā ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyā maggā uṭṭhahitvā maggaṃ paccavekkhanti, phalaṃ paccavekkhanti, nibbānaṃ paccavekkhanti. Nibbānagottarabhūtā hotha nātha. Āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyalosito pariyañāṇena lokuttaracittadhammiṃ khetacittaṃ jānanti. Lokuttarakhandhasito pariyañāṇattā pubbenivāsānussatiñāṇattā anāgatānantañāṇattā āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Lokiyo dhammo lokiyattadhammattā adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati, ārammaṇādhipati. Dānaṃ datvā sīlaṃ uposathakammaṃ pubbe jānaṭṭhagottarabhuṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Odānaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Cakkhuṃ viṭuṃ lokiye khantiṃ garuṃ katvā attādiṭṭhiṃ abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Sahajātādhipati, lokiyādhipati, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Lokuttaro dhammo lokuttarassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati, ārammaṇādhipati. Nibbānaṃ maggassa phalassa adhipatipaccayena paccayo. Sahajātādhipati, lokuttarādhipati, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Lokuttaro dhammo lokiyassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati, ārammaṇādhipati. Ariyā maggā uṭṭhahitvā maggaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Phalaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Nibbānaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Nibbānagottarabhūtā hotha nātha adhipatipaccayena paccayo. Sahajātādhipati, lokuttarādhipati, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Lokuttaro dhammo lokiyassa ca lokuttarassa ca dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Sahajātādhipati, lokuttarādhipati, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Lokiyo dhammo lokiyassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā lokiyā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ lokiyānaṃ khandhānaṃ anulomaṃ gottarabhūtaṃ anulomaṃ hotha nātha anantarapaccayena paccayo. Lokiyo dhammo lokuttarassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Gotrabhū maggassa odānaṃ maggassa anulomaṃ phalasamāpattiyā nirodhā uṭṭahantassa nevasaññānāsaññācaraṇaṃ phalasamāpattiyā anantarapaccayena paccayo. Lokuttaro dhammo lokuttarassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā lokuttarā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ lokuttarānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Maggo phalassa phalaṃ phalassa anantarapaccayena paccayo. Lokuttaro dhammo lokiyassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Phalaṃ hotha nātha anantarapaccayena paccayo. Lokiyo dhammo lokiyassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo, aññamaññapaccayena paccayo, dve. Nitiyapaccayena paccayo. Lokiyo dhammo lokiyassa dhammassa upanissayapacayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakarupanissayo, pakarupanissayo. Lokiyaṃ tatthaṃ upanissāya dānaṃ dīti vipassanā uppādīti, abhiññā uppādīti, samāpatti uppādīti, mānaṃ sabbīti diṭṭhiṃ gaṇhāti. Lokiyaṃ sīlaṃ senāsanaṃ upanissāya dānaṃ dīti saṅghaṃ vindati. Lokiyā saddhā senāsanaṃ lokiyāya satthāya kāyikassa dukkhassa upanissāya vipassena paccayo, kusalākusalakammā vipākassa upanissāya vipassena paccayo. Lokiyo dhammo lokuttarassa dhammassa upanissāya vipassena paccayo. Anantarūpaniccayo, paggarūpaniccayo, paggarūpaniccayo. Paṭhamassa maggassa parikammaṃ, paṭhamassa maggassa upanissāya vipassena paccayo. Catutthassa maggassa parikammaṃ, catutthassa maggassa upanissāya vipassena paccayo. Lokuttaro dhammo lokuttarassa dhammassa upanissāya vipassena paccayo. Ārammaṇūpaniccayo, anantarūpaniccayo, paggarūpaniccayo, paggarūpaniccayo. Paṭhamo maggo dutiyassa maggassa upanissāya vipassena paccayo. Tatiyo maggo catutthassa maggassa upanissāya vipassena paccayo. Lokuttaro dhammo lokiyassa dhammassa upanissāya vipassena paccayo. Ārammaṇūpaniccayo, anantarūpaniccayo, paggarūpaniccayo, paggarūpaniccayo. Ariyamaggaṃ upanissāya anuppannasamāpatti uppādinti, uppannaṃ samāpajjanti, saṅkhāre aniccato dukkhato anattato vipassanti. Ariyānaṃ maggo ṭhānāṭhānakosalassa upanissāya vipassena paccayo. Phalasamāpattiyā kāyikassa dukkhassa upanissāya vipassena paccayo. Lokiyo dhammo lokiyassa dhammassa purejāta vipassena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ, vatthupurejātaṃ, ārammaṇapurejātaṃ. Cakkhuṃ vatthu aniccato dukkhato anattato domanassaṃ uppajjati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa, purejāta vipassena paccayo. Vatthupurejātaṃ, cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa, vatthu lokiyānaṃ khandhānaṃ purejāta vipassena paccayo. Lokiyo dhammo lokuttarassa dhammassa purejāta vipassena paccayo. Vatthupurejātaṃ, vatthu lokuttarānaṃ khandhānaṃ purejāta vipassena paccayo. Lokiyo dhammo lokiyassa dhammassa pacchājāta vipassena paccayo. Pacchājātā lokiyā khandhā purejātassa imassa kāyassa pacchājāta vipassena paccayo. Lokuttaro dhammo lokiyassa dhammassa pacchājāta vipassena paccayo. Pacchājātā lokuttarā khandhā purejātassa imassa kāyassa pacchājāta vipassena paccayo. Lokiyo dhammo lokiyassa dhammassa āsevana vipassena paccayo. Purimā purimā lokiyā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ lokiyānaṃ khandhānaṃ āsevana vipassena paccayo. Anulomaṃ gotrabhuttā anulomaṃ odānassa āsevana vipassena paccayo. Lokiyo dhammo lokuttarassa dhammassa āsevana vipassena paccayo. Gotrabhūmaggassa odānamaggassa āsevana vipassena paccayo. Lokiyo dhammo lokiyassa dhammassa kamma vipassena paccayo. Sahajātā nānākkhaṇikā sahajātā lokiyā cetanāsampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kamma vipassena paccayo paṭisandhikkhaṇe. Nānākkhaṇikā lokiyā cetanā vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Lokuttaro dhammo lokuttarattā dhammatā kammapaccayena paccayo. Sahajātānaṃ na khaṇikā. Sahajātā lokuttarā cetanāsampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Nānākhaṇikā lokuttarā cetanā vipākānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Lokuttaro dhammo lokiyattā dhammatā kammapaccayena paccayo. Lokuttarā cetanā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Lokuttaro dhammo lokiyattā ca lokuttarattā ca dhammatā kammapaccayena paccayo. Lokuttarā cetanāsampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Lokiyo dhammo lokiyattā dhammatā vipākapaccayena paccayo. Vipāko lokiyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Dvikhandhapaṭisandhikkhaṇe. Lokuttaro dhammo lokuttarattā dhammatā vipākapaccayena paccayoti ni. Lokiyo dhammo lokiyattā dhammatā āhārapaccayena paccayo. Lokiyā āhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Lokuttaro dhammo lokuttarattā dhammatā āhārapaccayena paccayoti ni. Lokiyo dhammo lokiyattā dhammatā indriyapaccayena paccayo. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇassa kāyindriyaṃ kāyaviññāṇassa indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ katattā rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Lokuttaro dhammo lokuttarattā dhammatā indriyapaccayena paccayoti ni. Lokiyo dhammo lokiyattā dhammatā jhānapaccayena paccayo ekaṃ. Lokuttaro dhammo tīṇi maggapaccayena paccayo. Lokiye ekaṃ lokuttare tīṇi. Lokiyo dhammo lokiyattā dhammatā sampayuttapaccayena paccayo ekaṃ. Lokuttaro dhammo ekaṃ. Lokiyo dhammo lokiyattā dhammatā vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ. Sahajātā lokiyā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe. Khandhavatthuttavippayuttapaccayena paccayo. Vatthukkhandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa. Vatthu lokiyānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātā lokiyā khandhā purejātassa imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Lokiyo dhammo lokuttarattā dhammatā vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ vatthu lokuttarānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Lokuttaro dhammo lokiyattā dhammatā vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ. Sahajātā lokuttarā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātā lokuttarā khandhā purejātassa imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Buddhā paccekabuddhā ca arahā aggasāvakā, mātāpitugurusattha dhammadesakā ca dāyakā, ime te ca mahāguṇo ahaṃ vandāmi sabbadā. ဘုရားတပည့်တော်သည် အစမထေး သံသရာမှစ၍ ယနေ့တိုင်အောင် မပြစ်မှား မကျူးလွန်အပ်ကုန်သော ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားကြကုန်သော ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးတို့၏အပေါ်၌၎င်း၊ ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားကြကုန်သော ပစ္စေကဗုဒ္ဓအရှင်မြတ်ကြီးတို့၏အပေါ်၌၎င်း၊ ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားကြကုန်သော အဂ္ဂသာဝက မဟာသာဝက ရဟန္တာအရှင်မြတ်ကြီးတို့၏အပေါ်၌၎င်း၊ ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားကြကုန်သော မိခင်ဖခင်ကျေးဇူးရှင်ပုဂ္ဂိုလ်တို့၏အပေါ်၌၎င်း၊ ငယ်စဉ်သောခြေကလေးဘဝမှစ၍ ယနေ့တိုင်အောင် လိမ္မာစေရန်အကျိုးကြောင့် ပြသဆုံးမပဲ့ပြင်ညွှန်ပြပေးတတ်သော ဆရာသခင်ကျေးဇူးရှင်ပုဂ္ဂိုလ်တို့၏အပေါ်၌၎င်း၊ သစ္စာလေးပါးမြတ်တရားကို ဟောပြောပြသဆုံးမပေးတတ်သော ကျေးဇူးတော်ရှင် အရဟံတတစု မိုးကုတ်ဆရာတော်ဘုရားကြီးနှင့်တကွ ဓမ္မကထိကဆရာရှင်မြတ်တို့၏အပေါ်၌၎င်း၊ သီလဂုဏ်၊ သမာဓိဂုဏ်၊ ပညာဂုဏ်တို့ကို ဆည်းပူးဖြည့်ကျင့်လျက်ရှိကြကုန်သော လူပုဂ္ဂိုလ်၊ ရဟန်းပုဂ္ဂိုလ်၊ အရိယာပုဂ္ဂိုလ်တို့၏အပေါ်၌၎င်း၊ အကျွန်ုပ်၏အပေါ်၌ ထမင်းတစ်လုတ် ရေတစ်မုန်များ ပေးကမ်းထောက်ပံ့လှူဒါန်းခဲ့ဖူးသော ကျေးဇူးရှင်ပုဂ္ဂိုလ်တို့၏အပေါ်၌၎င်း၊ ဤသို့ ခင်ပွန်းကြီး 10 ပါးတို့၏အပေါ်တွင် မသိ၍ဖြစ်စေ၊ တွေဝေမိန်းမော၍ဖြစ်စေ၊ မလိမ္မာ၍ဖြစ်စေ၊ ကာယကံ၊ ဝစီကံ၊ မနောကံသုံးပါးတို့တွင် တစ်ပါပါသောကံဖြင့် ပြစ်မှားခဲ့မိသောအပြစ်တို့သည် အကယ်၍ရှိခဲ့ညာအံ့ ဝါအကယ်၍ရှိခဲ့မည်ဆိုပါလျှင်၊ ထိုခင်ပွန်းကြီး 10 ပါးတို့၏အပေါ်တွင် ပြစ်မှားခဲ့မိသောအပြစ်တို့ကို ပြေပျောက်ပါစေခြင်းအကျိုးငှာ ရိုသေစွာဖြင့် တောင်းပန်ဝန်ချ ကန်တော့ပါ၏အရှင်ဘုရား။ Taṇhāhi vāsāhi upavasantā, nāgātu bhaṇḍataraṇamakantu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena, samuddaṃ asurā sitā. Bhātaro vāsavatteti, iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā, asurā dānaveghasā. Vepacitti sucitti ca, pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ, sabbe verocanānamakā. Taṃ jitva balisenaṃ, rāhumantamupagramuṃ. Samayodāni bhaddante, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī tejo vāyo tadāgamuṃ. Varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā āguṃ devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū devā sahalī ca asamā ca duve yamā. Candatthupaṇṇato nāgapajjunno yo disā abhivassati. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino. Lambītakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā. Nimmānaratino āguṃ athāguṃ paranimmitā. Sabbe devatā dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. လုံးစုံများစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပဒ်ရန်ဘေး ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ အကျွန်ုပ်အားသိသောသူ၊ အကျွန်ုပ်အားမသိသောသူ၊ အကျွန်ုပ်အားမြင်ဖူးသောသူ၊ အကျွန်ုပ်အားမမြင်ဖူးသောသူ၊ အကျွန်ုပ်အားချစ်သောသူ၊ အကျွန်ုပ်အားမုန်းသောသူ၊ အားလုံးကုန်သော ဝေနည်းများစွာ သတ္တဝါအပေါင်းတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းကင်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းကင်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းကင်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ ယနေ့နံနက်ခင်း၌ အကျွန်ုပ်သည် ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးအား သောက်တော်ရေချမ်း ဆီမီးပန်းတို့ကို ဆက်ကပ်လှူဒါန်းပူဇော်ရခြင်းတည်းဟူသော ကောင်းမှုကုသိုလ်၊ မြတ်ပဋ္ဌာန်းတရားဒေသနာတော်မြတ်ကြီးနှင့် မဟာသမယသုတ္တံတရားဒေသနာတော်မြတ်ကြီးတို့ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်သရဲစဲရခြင်းတည်းဟူသော ကောင်းမှုကုသိုလ် ခင်ပွန်းကြီး 10 ပါးတို့၏အပေါ်ဝဲ ရိုသေစွာတောင်းပန်ဝန်ချ ကန်တော့ရခြင်းတည်းဟူသော ကောင်းမှုကုသိုလ်၊ ဤသို့ပေါင်းအပ်များပြားလှစွာကုန်သော ကောင်းမှုကုသိုလ်ကံစေတနာတို့ကို ယနေ့နံနက်ခင်း၌ အကျွန်ုပ်သည် ပြုလုပ်ခဲ့ပြီးပါပြီ၊ ဆည်းပူးခဲ့ပြီးပါပြီ။ ထိုယနေ့နံနက်ခင်း၌ အကျွန်ုပ်ပြုလုပ်ခဲ့သော၊ အကျွန်ုပ်ဆည်းပူးခဲ့သော ကုသိုလ်ကံတို့၏အဖို့ပါကကြောင့် အကျွန်ုပ်သည် ခန္ဓာတာဝန်၊ သာသနာတာဝန်ကို လွယ်ကူချမ်းသာစွာထမ်းဆောင်နိုင်သောပုဂ္ဂိုလ်ဖြစ်ရပါလို၏။ အကယ်၍အကျွန်ုပ်သည် ဤခန္ဓာတာဝန်၊ သာသနာတာဝန်ကို လွယ်ကူချမ်းသာစွာ မထမ်းဆောင်နိုင်သော တစ်နေ့တွင် မည်သူတစ်ဦးတစ်ယောက်၏ အပြုအစုအယူအရာကိုမှ မခံရုံမူ၍ ဝ မခံရဘဲနဲ့ စုသည်ပြတ်၍ ညင်သာစွာ သေဆုံးရပါလို၏။ ယနေ့ယခုပြုပြုသည်မျှ ကုသိုလ်ကောင်းမှုစုစုတို့၏ အဖို့ဘာဂကို အကျွန်ုပ်၏ ကိုယ်စောင့်နတ်အား၎င်း၊ အကျွန်ုပ်၏ ကျောင်းဆောင်နတ်အား၎င်း၊ အကျွန်ုပ်၏ ကျောင်းဝန်းတွင်၌ မှီတင်း၍ နေထိုင်ကြလေကုန်သော ရုပ်ကဆို့၊ ဘုံမဆို့၊ အာဂါတဆို့၊ နဂါး၊ ဂဠုန်၊ ကုမ္မဏ္ဍ၊ ယက္ခ၊ ဂန္ဓဗ္ဗ၊ ဝိဇ္ဇာ၊ ဇော်ဂျီ၊ သပ္ပတိ စရှိကုန်သော မြင်အပ်မမြင်အပ်သော ပုဂ္ဂိုလ်များအား၎င်း၊ အကျွန်ုပ်နှင့် ဘဝသံသရာအဆက်ဆက်က ဆွေမျိုးတော်စပ်ခဲ့ဖူးကုန်သော မိဟောင်းဖဟောင်း၊ ဆွေဟောင်းမျိုးဟောင်း၊ ပဋ္ဌာန်းဆယ်ပေါက်တို့နှင့်တကွ ယခုဘဝ၌ တော်စပ်လျက်ရှိကြကုန်သော အမိအဖ၊ ဆရာသမားဆွေမျိုးများနှင့် ပစ္စည်းလေးပါးတကာ၊ ပစ္စည်းလေးပါးတကာမ၊ ရဟန်းတကာ၊ ရဟန်းတကာမ၊ ကျောင်းတကာ၊ ကျောင်းတကာမအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့အား၎င်း၊ ငရဲသည်နှင့် ယမမင်း၊ နတ်သိုသည်နှင့် သိကြားမင်း၊ ရေမြစ်သည်နှင့် ပြည့်ရှင်မင်းအပါအဝင် ယခုပရိပဋ္ဌာန်းတရားတော်ကို နာယူပူဇော်လျက်ရှိကြကုန်သော ဓမ္မပရိက္ခာက တရားနာပရိသတ်အပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့အား၎င်း၊ ယနေ့ယခုပြုပြုသည်မျှ ကုသိုလ်ကောင်းမှုစုစုတို့၏ အဖို့ဘာဂကို ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာစွာဖြင့် အမျှပေးဝေပါမည်။ ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာစွာဖြင့် သာဓုအနုမောဒနာခေါ်ဆိုနိုင်၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာချမ်းသာခြင်းရှိကြပါစေသော။